Hospital Nasionál Guido Valadares daudaun ne'e iha ona médiku espesialista timoroan na'in-tolu. Diretór Ezekutivu HNGV, Alito Soares hateten, médiku espesialista na'in-tolu ne'ebé iha sei halo tratamentu ba pasiente ho moras kankru iha Timor-Leste. Asuntu rua ne'ebé ke importante tebes liga ho kedas rekursu ne'e, ita iha ba kardiolojia ne'e, ita iha médiku espesialista sira na'in-tolu. Sira na'in-tolu timoroan. Iha Kuba na'in-ida, ne'ebé ke sira na'in-haat. Ita-nia médiku jerál sira ne'ebé mak aprende para atu ba oin sira mós apoiu servisu ne'e, mós apoiu iha ne'ebá. Ne'ebé, tuir kondisaun ne'ebé ke ita iha, sira na'in-tolu ne'ebé halo servisu ba tratamentu kankru nian iha Timor. Ne'ebé liuliu ba tratamentu ai-moruk nian. Kona-ba tratamentu kankru ne'ebé ke liga operasaun, ha'u hanoin ita-nia rekursu ba operadór sira iha sustenta. Opera hotu-hotu ita halo ne'e. Exetu ba kazu operasaun kankru ne'ebé ke mais avansadu, ida-ne'e mak ita refere ba Heli. No mós operadór ba fuan ne'e mak ita refere ba Heli. Ho ida-ne'e, ba fuan nian, ba médiku kardiolojista sira, ou médiku jerál sira ne'ebé ke apoiu, rekursu mós ita iha sufisiente. Presiza tan mak apoiu tan be, apoiu aparellu sira ka apoiu diagnóstiku no apoiu ba tratamentu ne'ebé ba na dia temba, tanba refere ba kazu kardiolojia ba, kardíaka ba Heli ne'e, ba para atu halo intervensaun, mínimu ba operasaun nian. Ba para Kona-ba tratamentu ba moras kankru, rekursu operadór sufisiente ona, tanba ne'e atividade operasaun hotu-hotu sei halo iha Hospital Nasionál, inklui ba kazu kankru mais avansadu, la presiza ona ba rai-liur. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.